Borjan constituency ke parlo upper hatka hawar langtu kram sarong ke do teron hema osupi kache teron pi arta trainer cap inut jangreng lo pinanganar ni pen blood cancer ke suka cholong lo pena jok pinangan aduk donang lo lasla bangso ke supen se kache lang iji aphan karbiang lo autonomous council cm dr tuliram ronghang aphan kachuning report Monira kaya long reng dok reng ni pen ki dolong japan angka maha hemrit pen chenglok okpran setami misenangji bonta okpran jong si memil putang te tangka maha re do setami ali aviason si mandet lapen duk dera tumke okpran mesena ko si aning arong pen ki do chor bonta sodet unide rote se ka chelang japan seta isi ke then na yakisunga son si nangman Lasot tak taksi Borjan constituency ke parlo upper hatoka hawar langtu kram sarong kedo teron hem o supi kache teron pi inut jangreng penangan arni pen blood cancer ke soka cholong lok pena jok penangan aduk donang lo kedamdang suri hinira ingkora iseni kan phai kuni ni phai ingkora trok arni DMC cholong se chelang pon lo bonta ke so ke tan pena jok doktor atum Guwahati an puthot se ka chelang dam dia phan toilo setame tangka ka be pena jok ame thanga hemalong chebang nang julo keso dara bag phi mate ka cheteron pipen nang kaning jedu na tengke clear up high school along si ingne sir cap lu charlie bom bonta keso de pena jok lo ke chari setami ington ponang koklo lapen ki meji aphan ninghang ulo bonta tangka ka be pen se ka chelang jawar sai ka duria jok hemsi donang koklo posi ningje Achan nang lemen son lo nang men ka cheteron pe Kesu men tu ben lo September pachuning pen ma oh kesu chelang nam lo oh pilo doktor tu nai pu Doktor tu first time blood cancer besi nai pu ma oh pada pen ang refer dal hedi tenang lusu der lo posi school bang edon un edalabo oh konalo school dun ke kon ang leng dun edalabo keso dara bangpi aphu pen nang kachuning ridun ke Borjan MSc longki timuk Bokajan MLA Dr Numol Mumin lapen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen ke theke dingatum nang rap tha pusi kachuning ri padopon non Tuliram Ronghang atum helon itu fanang rabia bangke kedu kelak keso un e yo perthe kita nang ke rabia bang nang tu helon sok nang po athini dun ta kisung lo pat yo ni tunduk dat arat yo hem cuma vejen mo ve yo apia ve apo ve apot ajaine si yo nang te fan nang suning re lo lapen kirap dunja phan ning ke hanga bangaling satami account number 36740428854 lapen IFSC ko lake SBIN 0002028 mobile number 700236728 along kahom rija phanta kachuning ri paduponthu dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live